Yn yr adran hon, rydyn ni am rannu rai o'r hawliau sydd gen ti. Mae gan bawb dan 18 oed o Gymru i'r hawliau hyn, beth bynnag ei hil, crefydd, gallu. Beth bynnag maen nhw'n feddwl neu ddweud, neu pa fath o greulu maen nhw'n dod o. Mae'n rhaid i Lywodraeth Cymru sicrhau gofal da i ti, a dy warchod rhag dioddef trais, camdriniaeth na esgyrlystod. Dylai disgybliaeth fod yn deg a pheidio gwneud unrhyw niwed i ti. Dylai'r pobl sy'n edrych ar dy ôl di parchu dy grefydd, diwylliant ac iaith. Ni ddyled cael dy drin yn greulon a cheid i fod gyda phobl eraill dy oedran di. Dyled ti hefyd allu gadw mewn cysylltiad gyda dy deulu. Gelwir yr hawliau hyn yn mesurau o dan Gonfensiwn y Genhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn. Dyma rhai pwysig i ti i wybod. Mae'n rhaid i pawb weithio ar dy les di. Dylai oedolion cael gwybod be yw dy farn di a chymryd hwn i ystyriaeth cyn gwneud penderfyniadau amdana ti. Mae gen ti'r hawl i dderbyn a rannu gwybodaeth ar yr amod nad yw yn brifo unrhyw un. Mae gen ti'r hawl i dderbyn gofal iechyd da, dŵr glân, bwyd meithlon ac amgylchedd glân. Mae gen ti'r hawl i gael y lle roedd ti'n byw wedi wirio'n reolaidd. Mae gen ti'r hawl i dderbyn addysg mwyn helpu i dy ddatblygu i dy llawn potensial. Dylai dy annog i barchu dy ddiwylliant dy hun a diwylliant eraill. Mae gen ti'r hawl i ymlacio, chwarae ac ymuno â ystod eang o weithgareddau fel chwaraeon, celf, cerddoriaeth a drama. Os wyt ti'n cael dy esgoleisto neu dy gamdrin, dylai ti dderbyn cymorth a chefnogaeth arbennig. A'r mesur olaf yw rhif 42. Mae hwn yn dweud dylai'r Llywodraeth helpu bawb i ddysgu am ba hawliau mae'r Confensiwn yn rhoi iddyn nhw. A dyna beth yw pwrpas y fideo hwn.